dengan Cici Meme lagi di sini. sini. Oke, gimana kabarnya? Semoga sehat selalu ya dan selalu dilindungi oleh Tuhan Yang Maha Esa. Amin. Amin, amin. Oke, hari ini Meme di rumah Cici Meme lagi. Baru pulang dari kerja Meme. Jadi lapar, Ceh. Lapar. Makan. Ada makanan kan? Ada sayur kan? Ada. Selalu pasti ada sayur dia. Oke, Meme bawa ini, Ceh. Negara Parati. Gracias. Kemarin kan sanjoli, jadinya Meme beli. Bagus tuh, bunganya juga warna biru. Coba ditanam bisa nggak, Cek? Kan sayang warnanya biru Coba unik ya gitu kita loh. tanam ya. Coba ini dan satu lagi guys tuh. Dapat hadiah lagi tuh. Tadi Meme kasih lihat tunjuk. Kita lihat ya. Oke, kita Meme tunjukin ya, Ce ya. Buka, Ce, dibuka. Di apa ya? Oh. Tahu kan, Ce? Tuh, kayak siapa, Ce? Kayak orang ya, Ce ya. Kayak aku ya. Kayak Meme Cece tuh, guys tuh. Cantik. Wow. Cantik banget tuh. Ada bulu-bulunya. Itu sengaja, Ce, Meme taruh. Tapi Ce taruh di kulkas buat kita dessert ntar. Taruh di kulkas ya. Yo. Masukin. Masuk. Di situ Meme mau makan, mau bantu Cici Meme dulu. Iya, mau diangkat. Meme udah gatel. Udah gatel sama Hardinnya. Makan dulu. Meme makan dulu, Biar ada Cici kuat. jalan dulu ke Jalan. depan. Bersihin dulu. Bersih sebentar dulu dia, Iya. oke? Ikutan aja video-video selanjutnya keseruan kita hari ini, oke guys? Sarangnya. Sarangnya. Kasih Cici ya Meme. Kerja ya, Ce ya, kasihan deh. Udah Jadi tukang kebun. Tuh udah diberesin. Banyak rumput liar. Banyak rumput liarnya tuh. Tuh. Apa alat-alatnya ya? Lihat tuh. Lihat nih. Kapak. Kapaknya gede amat, Ce. Kapak. Tuh, Apa lagi? sarung tangan. Tangan. Tuh. Ini buat ngorek-ngorek. Tuh. Hah? Mumpung lagi mataharinya enak ya, Ce ya. Nggak panas lagi. Tuh. Sekarang jamnya sedang. Bentar Jam lagi sedang udah panas ya. selesai. Tuh. Pastikan teman-teman punya kebun. Punya kebun. Lihat Kebunku gurang penuh dengan bunga, amin. Tuh. Dibetulin lagi. Geser dulu, nggak muat soalnya gendut. Kasihan. Kita Meme bantuin dah. Dalam doa aja, Ce ya. Meme makan dulu sama lapar tuh guys. Meme makannya segini banyak. Espera. Gracias. De nada. Y le doy un beso, ¿eh? Me aprovecho. Sí, a lo mejor te gusta. A ver, dibuka, dibuka. Tuh, guys. Oke, Ce. Iya. No sé si te gusta o no. Me dice, puntala esto, dice así. Sí, porque eso se pone para... Aparte. Ceceku masak apa hari ini? Wah, apa kedel ya, Ce ya? Bukan, daging bukan. Bakso goreng. Daging bakso goreng, asik dah. Udah lama nggak pernah makan. Udah lama nggak makan. Ada nasi goreng. Oh, enak banget nih. Mantap. Wah, bakso goreng. Udah lama memang nggak makan, Ce. Sarangnya. Coba-coba bikin dan jadi Coba bikin. Jadi nggak jadi pasti enak lah, Ce. habis semua ini. Pada habis semua, kasihan deh. Tapi cukup lah buat seadanya, buat segini. Karena pedes-pedes enak ya. Betul, pakai lada sih pedas enak. Aduh, aci dah nih. Lada, Ce. Namanya lada pasti aci kalau kebanyakan. Oke, Meme mau lanjut dulu ya, Ce. Soalnya udah di depan tuh wangi, kecium. Wah, masak apa ini? Makanya mau di video sebentar. Tuh. Waduh, enak, kelihatannya enak ya guys ya. Meskipun belum matang tapi kelihatannya enak. digoreng. Jadinya berapa banyak, Ce? Minyaknya olive. Wah, minyak olive. Promosi. Tuh. Di sini kan produk olive banyak. Ya, betul. Nggak perlu becan, manfaatin. Iya, makanannya yang enak-enak. Dirasa nggak usah dicari. Dirasa nggak dicari. Dirasa goreng-goreng kerupuk enak. Kalau pakai goreng itu sabornya beda. Tapi Rasanya. ya, Cici sukanya pakai itu. Oliva.
alive. Oke deh. Oke, Meme mau lanjut dulu. Selamat memasak ya Cece. Sarangnya. Udah ya sebelah sana sudah. Tuh, Meme yang sebelah sana tadi udah. Tuh, sebelah sini tuh udah agak rapi kan? Tuh. Udah gitu, di sini juga udah agak rapi. Tuh, nggak ada yang rumput liarnya lagi. Di situ juga udah Meme cariin, nggak ada rumput liar lagi. Tuh, udah jadi cakep deh. Tamannya udah jadi cakep. Nah, pohonnya tuh udah dipotong. Oh, Meme mau kasih tunjuk tuh, udah keluar bunganya. Bunga sakuranya, salah. Deketin maksudnya tuh. Udah keluar deh tuh, banyak ya. Jadi tahun ini moga-moga ada cherry kayak kalau nggak tahun depan tuh. Bunganya udah keluar teman-teman tuh. Asik deh makan cherry sepuasnya. Meme udah segini nih. Ditaruh di sini jadinya. Tuh tinggal dikit lagi sebelah sana Meme masih mau mau cabutin rumput liarnya. Yang sebelah sini sudah tidak ada tuh. Anginnya kencang banget guys tuh. Sampai berterbangan tuh. Tuh. Ada matahari tapi ada anginnya kencang banget guys. Enak makanya kalau buat tukang kebun, jadi tukang kebun gitu loh. Jadi nggak panas nggak dingin, siung-siung adem gitu deh. Nah udah selesai dah kerjaan Meme. Sekarang lapar tinggal makan. Tuh anginnya tuh kenceng lagi tuh guys. Tuh kenceng lagi anginnya tuh. Goyang-goyang tuh sampai daun-daunnya juga bergoyang-goyang. Tuh. Buset dah. Ini udah selesai tuh, udah mau balikin ininya. Udah enak lihat pemandangannya di sini tuh. Udah bersih. Jadi udah lapar lagi. Kebiasaan Meme tuh suka lapar. Jadi habis itu Meme mau makan. Selalu dipanggil sudah sudah Jadi Meme mau makan dulu. Oke. Dan disiapin apa ya, enak banget kayaknya tadi dari ciumnya tuh wanginya enak banget gitu loh guys. Oke, Meme mau makan dulu sarangnya. Itu guys, bakso ala cici Meme dan nasi goreng ala cici Meme. Sarangnya. Sarangnya Cece. Yuk kita makan yuk. Oke guys, tadi kita udah berdoa. Kita sekarang mau makan. Mau makan dulu ya, Ceh. Makan. Lapar, dicobain. Bueno? ¿Está bueno? Sí. Muy bien. ¿Quieres poquito picante? No, prefiero así. ¿Quieres así? Un poquito aquí. Para Vale. quitarse. Vale. Jadi guys, enak banget guys, banget kayaknya. Maksudnya apa sih Meme? Gua nggak kasih masak tuh kata si Meme. Kalau lapar ya enak. Enak apa adanya guys. Oke, kita udah mau makan enjoy dulu, mau makan coba dulu. Kita kembali. ¿Se puede hablar? ¿Me meterás en la cárcel o no? Enak guys, enak. Dikit tinggal 5 dari segini banyak, berarti itu enak. Dan nasinya ini tuh tinggal dikit, tapi kalau Meme tadi nggak makan pasti habis juga tuh soalnya tadi Meme makan kan. Iya tadi Meme tuh udah makan. Ininya makan banyak gitu. Iya, jadi ininya kita makan banyak guys. Oke, sekarang kita waktunya ngapain dessert ya dessert yang tadi, postre tadi ya. Ok, ahora vamos a postre José, ¿vale? De antes yo llevo. Gracias. Vamos a preparar esto, lleva esto a su sitio. Oke, waktunya makan postre, dessert. Ayo dipotong. Estaba torcido. Terus ya. Nah. Esto pollo, Meme ngambil pollonya ya waktu Semana Está Santa vivo, está guys. vivo. Sí, está vivo, mira tuh. Ini yang nggak bisa dimakan, yang lainnya bisa dimakan. Todo se puede comer, solo esto no, ¿vale? Vamos a cortar. Vamos a cortar. No me cortes el dedo. Dipotong. ¿Qué? ¿Qué quieres?
Ese hay que sacarla, ¿no? Ese se puede comer. Sí, se sí. puede comer todo, solo esto no. La flor también, ¿Tú ¿vale? quieres este o La este, flor cariño? también. Pues yo voy a ver este. La flor Esta de flor. pequeña. Bueno, Ayo dipotong gimana sih, Cek? Takut-takut amat potongnya. es porque tan bonito, yo no quiero comerla, ¿no? Dios mío. Muy bien, muy bien. Tienes ganas para comer, sí. Para mí el corazón y para mí lo otro. ¿No? Eso es. Cariño? Sí, Ay, Y no he hecho café. dipotong. sí, después de comer primero esto. Ah, sí. Sí, Bueno. acércame. Thank you. You welcome, Coyola. Meme dikit aja ya, soalnya nggak gitu Mana yang suka mana, manis. Meme? Itu buatmu aja, kalau langsung tak Meme ambil sendiri. Gracias, amame. Gracias hati. Meme. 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 Colok dia. Sini, udah di Mama sini. dia bilangnya mama. Mama. Oke, Meme. Como Pisaunya. de corazón. Nah, Meme sekarang Meme mau potong. ¿Ah? Mau potong dikit aja kalau Meme. ¿No te gusta? Cariño, si me gusta. Potong. Sini aja yang bendera aja deh. Dikit aja ya, guys. Ese es de chuche. Sí, eso de chuches. Permen. Ini también. Se pega. Nah, Meme segini aja, soalnya Meme nggak gitu suka manis. Habrá venido tu primo. Este sí puedes guardar, A ¿no? la 11, no, Casi 11, 11 12, medio. sí, porque a Casi las a las 2, 12. sí, a las 12 llega aquí. A las 11, no, a las 10:56 llega la tren. Entonces más o menos 12 media. Gimana, Che? Enak gak, Che? ¿Cuánto tardas de KTDF aquí? Media hora. Ini juga makan. ¿Está bien? Está muy bueno. Enak juga. Memang nggak pernah makan tapi enak juga. Nggak terlalu manis juga ya, Che, kayaknya ya. Mamanya. Dia Dia dulce. namanya Después San de... Marcos. ¿Sí o no? Esa tarta se llama San Marcos, ¿sí? ¿Por qué no se llama San José? San Lifung. No lo sé por qué se llama San Marcos o San... Kayaknya trufah o tiramisu. Sekarang memang kayaknya mau nambah. Udah oke, kita mau lanjut dulu ya guys. Sarangnya. Enak ya, belum habis sudah ngambil lagi dia. Maksudnya takut kehabisan gitu, Che, ya. Takut direbut. Direbut-rebut. ¿Sabe cómo yo soy feliz? Viendo que la gente es feliz. ¿Me entiendes? Ya. Sí, entiendo. Ini Meme bawa dua, soalnya buat satu buatmu yang merah, yang biru itu buat Jose. Jadi Tapi nggak dimakan, sepasang disimpan, sayang ya. Cómete la Soalnya flor y bagus. deja a los otros. No. Habis, está bueno. Sí, Está kasih muy nenek. rico. Muy rico, muy rico, muy bien, muy Kasih bien. bunganya sama itunya nih. Así. Sama bunga, kasih nenek. Para abuela. Sí, ¿Sí? Ah, vale, muy bien. Muy sí, bien. así muy bien, muy bien. Ayo Cece, kita kasih nenek, ada nggak ya? Kangen sama nenek. Lagunya lucu amat sih, Ce. Hola, señora, ¿cómo está? Es para usted. Sí, porque es San Jordi. Eso, pan. Hola. Ahora. ¿Qué está haciendo, cariño? ¿Cómo está? ¿Bien? Muy mal. ¿Por? Ahora me iba a acostar. Vale. Ah. Estaba desnudando para acostarme. Porque Patata karun lagi, makanan lagi tuh, nasi goreng, baksonya buat Meme tuh. Dan ini sayur buat Meme masak ya, Ce ya. Biar nggak males ya, Ce ya.
Oh, masih ada kuah lagi, asik. Cukup dah, cukup. Makasih, Cece. Guys, kita orang udah di sini lagi di stasiun. Tuh, belakangnya pantai tuh. Ci mau pergi kerja, mau Ja- sekolah sekalian. Mau sekolah. Memang mau pulang. Diusir nggak sih? Maksudnya disuruh pulang. Oh, udah waktunya pulang gitu loh. Oke, jangan lupa like, subscribe, and pencet bell ya guys. Ting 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 ting. Jangan Lupa dan jangan lupa juga follow Facebooknya Meme Daily Life. Sarangnya. Sarangnya. Adios. Tuh lihat tuh pantai belakangnya bagus ya guys tuh.